Ingathi ngabuza wena ukhona lapha dawukho. Ukhona, ukhona, kodwa in the true sense you are not here. Where are you? Ususwe ubani? Ususwe yini endaweni yakho? Adam, Adam uphi? Oh, praise the Lord. Siyabonga, siyabonga mama, siyabonga nkosikazi. Bathandekayo, ngicela sive siye nezwini lenkosi. Now it's 1:15. UThixo ngumncedi anzame noba i-half past or 25 to sibe sesiqedile. Ngicela sivule amaBhayibheli ethu in the book of Judges. Judges chapter 9 uverse 50 wakhona. Judges, abagwebi ngesiXhosa, abahluleli. Ha ke itse ka Sesotho ba re ke eng, batlhodi, baahluli. Ngiyafunda nje ngila ngaphambili, ngiyafuna ngikhohlwe. Amen, thank you. Cela ke ozasinceda sifundele, asifundele ngesiZulu, afunde nange-English. Izitori zami niyazazi zonke engikhe ngazishare la, zikhona kuleya ncwadi. Against Thebez. But bengicela i5 yaleza ncwadi sibe ngumnikelo, i5 yezancwadi zibe ngumnikelo. Makhona ezisele, i5 isale, then abazithengile imali ingene emnikelweni. Ubusithini? Then Abimelech went to Thebez. Yes. And he encamped against Thebez and took it. Verse bani lo? 50. Uzomshumayela. Mina ngithe 55. Wena shaya u50, mina ngishaya u55. Askis, askis, Bishop. And when the men of Israel saw that Abimelech was dead, they departed, every man to his place. Every man to his place. But not before the death. After the death of Abimelech, everyone was longing to go back to position yakhe. But the presence of Abimelech yayingabavumeli. Kwafuneka afe kuqala. Funda ngoMakeba. Verse 56. Utshiswa into. Mangehla nawe uyashumayela la. Ushaya 50 no 56. Mina ngishaya 55. Okay, I'm joking, son. 55, 55. Same verse. NgesiZulu. Same verse. Lebo uyifunda? Yes. Ukuthi uAbimeleki ufile. Abantu bakwaIsrael bathu babebonile ukuthi uAbimeleki ufile. Babelokhu bebhekile, belinda badafe, wathawufa. They started to celebrate. Benzani? Bamuka baya kwaba yilowo nalowo endaweni yakhe. Hey, not all of them, but yiloyo naloyo. Ngoba nesalvation injalo, it deals with individuals. Ngeke sithi sisindisiwe, uthi ngisindisiwe. Hey, kwaba yiloyo wahlephuka wabuyela endaweni yakhe, njengendodana yolahleko mayibuyele engqondweni zayo, yabuyela ekhaya. But bebengakwazi ubuyela endaweni zabo ngenxa yokuphila kuAbimeleki. Abimeleki uyisitha. Lelizwi lakho elinkosi elinamandla, thetha ngalo nakulomzuzu egameni lenkosi uYesu, amen. Abimeleki yisitha sakho. USathana uluchaba lwethu. Nobuza ngayiphi indlela, nobuza ngedemon, nobuza ngesono, nomuza ngetrials, noma uza ngani, but uyisitha. Usathana akafuni ukukubona wonwabile, uvuya, ujabulile. Akafuni ukubona ujabulile sewufundile, sewuphethe emsebenzini, ukhomba ngophakathi. Remove that chair there. Hayi, emphefumulweni akafuni ukubona ujabulile. So uhlala kwi-mansion, uthi uma ungena kuyibe ngasuphumele ngaphandle. Ungabablame bonke abablome kumathaveni beshiya imizi yabo babuye ngobusuku. It is because of Abimelech. Mayifikile uAbimelech angakwenza nokuthi uzugcina uzibulala, because you are not in your position. You lose. Ama challenges azanaye akwenza ulahlekane nendawo yakho. Kodwa kule celebration uNkulunkulu ufuna ukubuyisela endaweni yakho, ngoba uNkulunkulu wama position. That's why wathi noma sewile uAdam, the first question, I think it's Genesis 3 verse 9, umbuzo wokuqala omkhulu, the greatest question awayibuza, "Adam, Adam, where are you? Where are you?" Ingathi ngabuza wena, ukhona lapha? Dawukho. Ukhona, ukhona, kodwa in the true sense you are not here. Where are you? Ususwe ubani? Ususwe yini endaweni yakho? Adam, Adam, uphi? uNkulunkulu ukujabulela ukubona usendaweni yakho. Yona nto iBhayibheli noba umoya wombuso ukuvukela, ngoba ziyavela izinto endleleni, but ucela into eyodwa uNkulunkulu, please don't lose your position. Ngitsho no-coach webhola, noma i-netball, noma isoka, noma irugby, into ayitraina kakhulu, utraina ii-players ukudlala kahle kwiposition yakhe. You don't perform well when you are not in your position, and once you lose your position, ulahlekelwa yijoy, ulahlekelwa yipeace emphefumulweni wakho. Uthi ulele ebusuku awulelanga, and into ezawulandela yi-fear, fear of the unknown, wesabe kwanto, because you are not in your position. Ngike ngaxoxa ibali la, I think likhona kwezancwadi, labafana babefunda kwi-boarding school. Babafana babefunda phi? Kule maroma lala kubo lamadoma trap. Hey, ayahlupha ama crossband, ngathi ugcoka ibra manje, kufuneka umane udonsa donsana, ngathi ufaka ibra. Hey. Oh, hallelujah. Le mibhede balala kuyo ila mibhede ebizwa zibunk bed. Omunye ulala phezulu, omunye ulala ngezansi. Le boarding school isemahlathini, and le ndawo was full of evil spirits. One night belele, 2:30, kwangena utokoloshe. Ibrazilele, eminye umfana leli ngapha, omnye ulele phezulu, angena into emfutshane. Mayingena akakokoti noma kukhiwe, uyangena. Mayithi ubona umbhedo, uthi, "Yes, siyacindezela lezi, cindezela." Angafeli la umama Kathy, siyacindezela. Asondele embhedeni, mayisondele embhedeni, uyabona kunalelele la. Mayithi uyagibela uzoyicindezela, uyaqala ubona istep ladder esikhuphuka siya kulo mbhedo phezulu. Uthi, "Tje tje tje, yini le? Yini le?" Suka lapho athi, "Ngiyakhuphuka la." Ngempela khuphuke, angisayi ngale. Ngempela khuphuke, mayifika phezulu, tyo, kunomuntu nala, kunemuntu nala. Agibele phezu kwakhe, abeke idolo esifubeni, ibra yami ilele. Mayithi, "Hayi mana, into ingicindezela." Ithi zama uphakama lo tiko lathi, "Shut up wena, shut up." Athi uzama umemeza, ivoice ayiphumi. Ukwaye kwehlela lonto ucindezelo uba ngazama ngesikhathi ungekasindiswa, ne usekhona into ocindezelwa ngosesinsiwe. Hayi hayi hayi. Hey, abangathi uzammemema memeza akakwazi. Yo, wayidedela impama udokolo. Hlwatha. Hlwatha. Ibrahim bangathi washaya washaya. Mayiqeda uyishaya wehla ngestepisi wayeka lesezantsi waphuma wavaya. Ibrahim mayivuka ekseni. Hey. Ngishayile lento ngiyazi. Akakehli nasembhedeni ubingelele ngezansi kuseBraham ugrand ithi le ngigrand batse ithi ugidle grand ithi angigidle kahle why ungibuza namhla ndakuna next yabuza ndakatsho uba besimbuyele ebusuku ntambamba makuzolalwa latsho uvalo kulobe eshaywa elele phezulu uya kulelele ezansi Abraham ngicela ungenzele ifavor Igida abuye abuye basihamba nabangani babuya sebeyi-3 kodwa Woo! Mabebuya beyi-3. Laba bayi-2 nabo bayaqala ubona isitebhisi yini le siyakhuphuka la. Mabekhuphuka libikhona izolo mayithi ithe bras come down. Khuphukile izolo. Ngiqedile ngalowo. Engeke ngamyekela ulo lana. Angimenzanga next lo. Buyani omunye angene ngapha omunye ngapha mina ngizogibela ngaphezulu. Yo! Mayigibela ngaphezulu Ibrahim ayithi yona ilanto ayizolo ibuya. Mayithi zitsho impama seziningi manje zitsho impama zitsho impama abangathi uzama umemeza kakhona impama ziyatsho. Mayivuke ekuseni azi uba hayi zimshayile ubuza lo lele phezulu lele right ithi why ungibuza every day the question is why into ibimshaye ngezolo imphinda nanamuhla he has changed his position noma umoya wombuso ukuvukela please don't lose your position susuke endaweni musuhamba ethembisa musuhamba kule hlala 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 uzoshaya dakhathale shahlala don't lose uma ama-Israyeli sebona ukuthi uAbimeleki wenze njani bangcwele ufile bonke benza njani babuyele endaweni zabo sawuthandaza ake siye kula 50 ke my brother bekushisa ake singasimthinte lo 50 wakho bekushisa la 50 ungakhubeka mangangamthinti Yes. And he encamped against Tebes and took it. Funda ngesiZulu my brother. Funda ngesiZulu. Ifunda kaloku. Siba save ixesha. Funda ma from verse 50 yes. U-Abimeleki wayeseya eThebesi. Abimeleki wayeThebesi yes. Wamisa malungana neThebesi. Wamisa malungana neThebesi walithatha yes. Kepha phakathi komuzi wawukhona umbhoshongo oqinileyo. Babalekela khona bonke abesilisa Bangcwele if you read this chapter uAbimeleki after he has killed 75 leaders waconvince abantu ukuthi makuphathe yena uma sekuphethe yena ebebhubhise bebulala kwanto ebebulala kwanto ayibonayo la abantu baphila under the spirit of fear of Abimeleki ngoba uAbimeleki uyabulala usathana lafike khona kadlali isono lasifike khona sidlale lithi iBhayibheli for the wages of sin is death into ayifunayo kuku it is to destroy you abantu bayesaba abantu bayesaba ngenxa kaAbimeleki kuthiwa bonke abantu bonke abantu abesilisa nabesifazana even leaders ngenxa kaAbimeleki kuthiwa babaleka sebenza njani bangcwele babaleka bebaleka bani sizothi uyabalekwa uAbimeleki kunezinto ekufuneka uzibaleke but bheka ukuthi ubalekela kuphi kuthiwa bathi uma bebaleka babalekela kuphi funda mama Bazivalela. Bavala bephi mama? Usuvala singazi basizivalele phi. Oh. Babalekela phi? Babalekela khona bonke abesilisa nabesifazane. Kwakukhona ntoni funda ivesi ngasenhla. Kepha phakathi komuzi kwakukhona umbhoshongo Phakathi komuzi oqinileyo. waseThembisa kulokukhona a strong tower eyayakhiwe. Le tower le yayingakhelwanga ukwenza imali, but le tower yayakhelwe ukuthi bonke abantu abahlutshwa uAbimeleki babe nendawo yokubalekela. Bangcwele, we are here to celebrate. Kule ndlu esiqalayo ungena kuyo, sizotsho bantu baseThembisa, this is a strong tower. Sifuna abantu abahluphekayo bathi bahlutshwa ngumoya wabaphansi. Sifuna abantu abahluphekayo bathi bahlutshwa ukugula. Sifuna abantu abahluphekayo bathi bahlutshwa isona. Nayi indawo yokubalekela. Kuthiwa bonke abantu bagijima, abesilisa nabesifazana nabantwana babo babaleka. Thembisa, we are here to announce, here is the strong tower. Hamba nolanda amakhelwane, hamba nolanda iifemeli zenu, hamba nolanda abantu enibaziyo, ii-colleagues zenu, nibatshele ukuthi kune-strong tower esikhona, sinoNkulunkulu phakathi. Nayi indawo yokubalekela, nayi indawo yokubalekela, nayi indawo yokubalekela, nayi indawo yokwenza njani. Kuthiwa babalekela khona. Ngeke ungene la uphume isimo sakho safana. Bazwile befakaza abanye la, abanye abazubekwa nasandla, kuzawudunyiswa nje kuphela. Waphimele kwakho azifele so that you can go back to your position. Yini ekuhluphayo, mntanami umncane kangaka? Yini ekuhluphayo? Kunophimele kokuhlukumezayo. Here is the strong tower, here is the strong tower. Kwenzekani efemelini yakho? Na indawo yokubalekela, izinto sizawulunga. Babalekela khona. Yes, babe sebebalekele mama, kwenza njani? Isikhathi sami sesiphelile. Bazivalela Hey, phakathi. Bathi bawungena kwi-strong tower, benza njani? Bazivalela phakathi. Ngoba abanye bayangena, bishop, but bangavali. That's why abanye bengekho la, ngoba uthe khona la ulalele ney'ndaba, uzwile ukuthi awudla imali zethu, uzwile ngoba uvalanga. Yithi wawungena uvale, ave kumnandi ukukhonza uNkulunkulu endlini umnyango uvalile, ngoba mawuvulile uSathane ukukhumbuza nento ezingekho right ekhaya, ukuthi oh, I wonder, ngokudunyiswa wena uthi, "I wonder ngizawufika enxile kanjani la mntana. I wonder kwenzekani efamilini yami." Kukhiphe lokho, close the door. Makuhlatshelela ingoma noma uyaphimba, awukwazi uhlabelela, ihlabelele with meaning, word by word, uvala umnyango. Makuthiwa kuyathandazwa, ngena emthandazweni, uvala umnyango. Makuthiwa kuyazilwa, join the fasting, uvala umnyango. Yenze noma uyanikela, uThixo uthi kuwakhipha i-20,000, yiza nayo umnyango uvalile, ngoba uma uvulile uzoba nestress. Abanye bakhe bathi mabehamba bacele nemali yabo mayibuye. "Baba, ngicela la mnikelo wami, ngicela la keyboard anginikele nga." Abantu abenza into umnyango wenze njani? Uvuliwe. Kuthiwa bangene embhoshongweni, mabe bengenile bazivalela. Indawo yokufela le, indawo yokufela le. Oh, this is a strong tower. KunoNkulunkulu la, kunosimakade la, kunozimu la, kunomangakekho kanti ukhona, kunomdala wey'nsuku. Ungena unengxaki, uhlala esitulweni, uva kunento ewayo, ngoba amandla kaNkulunkulu afihlwe kulesi strong tower. Hey, ngena uvale. Uyafa uAbhimeleki kwakho namhla. Bazivalela, babe bevalile mama. Sengifuna uthandaza. Benyukela ophahleni olu lombhoshongo. Babe bengenile, benza njani manje? Bangcwele, bakhuphuka. It's a sign of growth. Mawungathi ukwani 6 years ula, but usaseyingane, awukwazi novala inkonzo. Usayivala inkonzo egameni loyise nolothana lomoya ingcwele nezithunywa zezulu baba. Hayibo, lo muntu kusinswe nini? Una 6 years. Hey, akakwazi nothandana ngoku, ngoba ukhona nje akafuni ukukhuphuka. Wawungena la, mawubabona uba yeyi, mabethandaza bale, mabefakaza bale, iba nento ethi nami angizuhlala la, angithandi ukuhlala, ngiyakhuphuka. Kuthiwa bakhuphukela ngasenhla. Hlupha umzalwane ongakhuli. Sakhuluma ngensindiso, sikhuluma ngebirth. You are born again. Yonke into ezelwe uyakhula. Ziyahlupha ingane ezingakhuliyo. Ubona ngempathiya wesisu esingaka nekhanda elikhulu. Ayikhulu lento, imfishane ingaka. Hayi, thina eqala ubaba 2006 sisaqala sisengaba siyababona labo mafika izolo. But uma uyeka ithazi, yabona ingane ayifuni ukukhula. Ukukhula, it's your choice. You decide to grow. Uyakulambela ukukhula. Ube ne-desire ukuthi mabenje labantu ngifuna ufika kwela zinga. Benze njani? Yenze appointment nomama, wenze appointment notata, uthi, "Tata, ngilambela ukukhula. What must I do?" Kuthiwa bavala umnyango. Bavala umnyango, mabeqeda bathini? Bakhuphuka. Awuzukhuphuka umnyango uvuliwe. Awuzukhuphuza unqano. Angiphinde futhi. Ngini umnyango mawuvulile uzova iphunga lesavanula. Uyonuka istaff sakho. Hey man, hey man, hey man. Why umnyango uvala? Vala. Vala. Ukhuphuke. Yes mama. Sengiyathandaza. U-Abimeleki U-Abimeleki wafika embhoshongweni. Hayibo, hayibo. Babaleke kwaAbimeleki ngaphandle. Babalekele embhoshongweni. Kuthiwa wafika kuphi uAbimeleki? Embhoshongweni. Lalela, nala uSathane uzokulandela. Ngisho nala usezawuqhutshwa ngumzalwane nomthembile. Usawuzawuhletshwa yilabo baziyo. Ungavumi uphuma. Uve uqonda, okay, uthi ungincamile ngaphandle. Uabhime uzongifuna la. Ufika endaweni eright, angiyindawo la. Kuthiwa wafika nasembhoshongweni. Wenzani? Walwa nawo. Hey, usezawulwa nawo uSathana nala. Sezwana Bishop, usezawulwa nale vision. Sometimes he can even use the local pastors to fight this. He can use anyone. He can use anyone to fight this. Uyafika. Ningacabanga ukuthi hayi, hey, sisi-celebrate siqedile. Sathana akaqedanga. Kunamazwi adla ngokukhulunywa ebholeni, kuthiwa, "Watch boys, half time." Beqeda uskora athi, "Coach, please watch that you are not caught while we are still celebrating." Anganibamba uSathana nisa celebrate. Ufika walwa nawo. Yes. Wasondela emnyango wombhoshongo ukuba awushise ngomlilo. Iyakwazi amandla akho asemnyango. Amandla akho asezwini. Uyabona wena makushunyayelwa, you concentrate, uvala umnyango. Ufika lento afuna ushisa umnyango, kuthi kushunyayelwa ubucabanga enye into. Yo baba, abantwana bami. Yazi. Baba, abantwana bami ngiyasindiswa. USathana lo uyacabangisa. Ushisa umnyango. Kwenzela uba ingqondo uthi la ingqondo ingabikho la. Nilana but abanye abekho la. Hayi, isithunywa sami siyababona. Ithi. Yobheka babuka phansi bonke ba angezi kuba, angezi kuba. Woo! Ungavumi, ungavumi, ungavumi. Ungavumi, ungavumi. Okay, ulwa manje. Yazi makuphela umthandazo, okay, uSathane uyawuchisa umnyango. Uyawushisa umnyango. Okay, mangiphelelwa i-interest yofunda izwi, uyawushisa umnyango. Mangivikelwa uvilapha ukuya enkonzweni, uyashisa umnyango. Uyashisa umnyango. Makudunyiswa wena uyabhoreka. Yazi umnyango wenza njani? Uyatsha. Usuvuma wazama uchisa umnyango. Lento oqine ngayo. Phela ubufakazi, achisa umnyango wobufakazi. Makubiza ufakazi, jonga phansi nonke. Umnyango uthile. Yes. Owesifazane othile. Hayi, hayi. Funa igama lalo mama. Okay, asimfuni. Funa ngeEnglish, my brother. Uthi umama othile, wesifazane othile. Yes. Funda, my brother. But it also says, but a certain woman. Hayi, hayi. Ukhona umuntu ongu-certain. A certain woman. Wesifazana othile. That means lo mama ngu no name. La enkonzweni zangakabambe ne mic, not even a single day. Not even a single day. Ukhona but uyazana noNkulunkulu. Wenzani lo mama? Yes, sifunda ke ma. Wesifazana othile, yes. Othile waphonsa imbokodwe ekhanda lika Abimeleki, wachimiza ikhanda lakhe. Bathandekayo, bathandekayo. Kuthiwa la kwavuka owesifazana othile. Uyabona uba hayi mani, abazalwana ngiyabazi, but abasekho ezindaweni zabo, noma bekhona ikhona into eyenzekayo. Wakhuphukela ngasenhla, wabuza uNkulunkulu ithini isolution. Hey, lo mama kaziwa noma ngubani igama lakhe, asazi noba ngumamni noma wenzani. Hey, ubukeleke nje ke phansi, unguno name, kanti uNkulunkulu wamnika impendulo, wathi kunelitshe, there's a rock, hambothathela litshe. Ngesikhathi uAbimeleke ezama udestroy abazalwana, wena chifiza ikhanda lakhe. Listen, ungalichifiza ikhanda lomuntu okwi same level naye? No, noma ungalijula lizamshaya nje, but mawungasenhla, that means lo mama wakhuphuka ngamandla, uAbimeleki wasezantsi. Wamuke ngesikhathi ebhizi elwa nabazalwana, kuthiwa lo mama wawisa ilitye, wawisa imbokodo, wachifiza ikhanda. Sizothi kuwe, khuphuka ube ngasenhla kwesitha sakho, and ekukhuphukeni kwakho ube nento esandleni. Nali litye esilethembayo, ayikho enye into esiyiphakamisayo la. Asinamanzi, asina oil, asinamakhandlela, kodwa siphethe ilitye elinamandla, and the name of this rock is Jesus, Alpha and Omega, the physician to the sick, the banker to the poor. Uma ngakekho kanti ukhona, the lily of the valley. His name is Jesus. Nayo into enithi hambani nayo, niyobulala uAbimeleko semakhayeni enu, nibulala uAbimeleko sempilweni zenu. Nali ilitye elinamandla. Lo mama wa-accurate, umuntu owesatywa nangugovernment, usatywa ngabantu abakhulu. Lo mama waliwisa ilitye phezu kwekhanda lakhe, walichifisa. Uyafa uAbimeleki wakho. Here is the rock, here is Jesus. Yini ekuhluphayo? Yini ekuzwenza ube stress? Yini eyenza uba ungabi namali? Yini eyenza uba kungabi mnandi emphefumulweni wakho? It is Abimeleki. Nali litye, makacunyuzwe ikhanda. Sesiyathandaza. Funa umuntu nomuntu manje athi, "In my spirit ngibamba leli litye, ngiyamdestroy uAbimeleki wami." Uyafa efemelini, sizalwa ngumama oyedwa nobaba oyedwa, but asizwani, sixabana sodwa. UAbimeleki ufikile, bamba nali litye. Wena uye ekhayeni lakho, uyise leli litye. La usebenza khona kwenzeka izinto, uyisa leli litye phezu kwabantwana bakho, uyisa leli litye. Nani ekustressayo? Na lo mama wathemba itshe, sethembele lona, sethemba igama likaJesu, sethemba igama likaJesu linamandla. Masilibiza, kunezinto ezifayo. Uthi ungena emsebenzini, ungena eofisini, ubiza igama likaJesu. Ngesikhathi ubiza igama likaJesu, kunetsheliwayo la kuwe, libhidliza ikhanda likaAbimeleki. Uyafa uAbimeleki wakho, wamchifiza ikhanda. What happened after? Wayeseshesha ebiza udibi olwaluphethe izikhali zakhe. UAbimeleki ushayiwe ikhanda, lichifiziwe ngeliso eliyi-one. Uyabona mayithi, uyabona, yes. Wayesesheshe ebiza udibi, the armor bearer, yes. Wathi kulo, "Hosha inkemba yakho Hosha inkemba. ungibulale." Hosha inkemba, hosha inkemba yakho. Wenze njani? Ungibulale. Why? Ukuba abantu bangasho ngami ukuthi wabulawa ngowesifazane. Udibi lwakhe lwase lumgwaza, wafa. Hey, yabona ipride. Uthi mayibheka, ubulawa ngowesifazane. Mayithi uyabheka, ngubani khona kwapha kwesifazane? Uyafuna uba nguno name lo, akaziwa nokwaziwa. Uya kudiba, ude sheshe ukhipha inkemba ungiqedele, kungathiwa ngami ngabulawa ngowesifazane. Yenza inkonzo yakho, nobuduma luzuza kuwe. Wisa leli litye efemelini yakho. Hey, qala umsebenzi, thina sizazoqedela. Njengodibi siphethe inkemba yezwi, siqedela into osoyiqalile. Mothandaza, ubiza igama likaJesu la ukhona phezu kwalo mntana obanjwe ngama-drugs. Biza igama likaJesu. Ngizoshumayela ereyidweni. Ngesikhathi ngidedela inkemba, ngiqedela into eseyiqalwe wuwe. Kuthiwa lo mfana wakhipha inkemba, wamhlaba, wambulala. Hamba nokwenza umsebenzi. Roll the stone of salvation upon your problem. Abimelech will die. Once afe, uzobuyela endaweni yakho. Asithandaze, asithandaze. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. As we are praying, as we are praying, you know your Abimelech, you know your problem, you know your challenge. Uyazi into ekuhluphayo. Because of time, mhlawumbe nganganibizi noma nize ngaphambili, kodwa namhla ngifuna umbhidliza ikhanda. Cela wena othi, "Makafu Abimeleki wami." I want to go back to my position. Ngiyazazi mangisendaweni yami. I'm not like this. Cela ume ngenyawo. Wena oshoyo I don't want my Abimelech to die. Just stand up where you are. Mhlawumbe nguye nalobangela uba nomsebenzi ungawutholi. NguAbimelech kwenza into singahambi kahle empilweni yakho. Nguye uAbimelech okugulisayo uye ima ngenyawo. I will pray for you. Makafe uAbimelech. Makafe. Makafe, makafe, makafe. Makafe, makafe, makafe. Makafe, makafe, makafe. Worshiping team, take your position. Makafe uAbimelech. Yini ekuhluphayo? Yini ekuhlukumezayo? Uyafa namhla uAbimelech. Ungabi saye ezinyangeni, ungayi kubathandazeli. Ufike endaweni eright. Ufike endaweni isona impendulo yakho ila. Uyafa uAbimelech namhla. Uyafa lento ekuhluphayo iyabaleka namhla. Oh, rabashaka. Ngixolele noma ngithe aningezi ngaphambili. Can I touch you? Can I touch you? Just come, just come. I want to touch you. I just want to touch you. Siyambulala uAbimelech namhla. Bonke laba bengenyawo. Singama ngenyawo sonke endlini. As the worshiping team isihola la. Babe egameni lika Jesu. Ngibakhulekela ngingazazi inkinga zabo. Ngibakhulekela ngingamazi uAbimelech wabo. Kodwa namhla ngithi uyafa uAbimelech. Today is the death of the Abimelech. They are going back to their positions. In the name of Jesus. Hurabashatarabaseke, renderebesitarabashike. Yay! In the name of Jesus. Uyafa uAbimelech wakho. Uyafa. Lavimbe khona noba ungathola umsebenzi. Lavimbe khona uba into zakho zingahambi kahle zakwenzeka manje. Uyafa uAbimelech. Lift up your voice and sing. Hosanna Woo! to the Shikarabasita. highest. Woo! Jesus. In the name of Jesus. Your Abimelech is dying today. In the name of Jesus. Your Abimelech is dying today. Shakarabasita. Would you In the lift name your of hands Jesus. and In the name of Jesus. Ngegama likaJesu. Mangibeka isandla ubuyele phansi. Ngegama likaJesu. sing? Hey! Bonile uNkulunkulu ukuhlupheka. Sifa, sifa, sifa. Shikarabasa. Hey! Barabasatharabaseke. Uyakhululwa namhla, uyakhululwa. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, my brother, zenzeka izinto. Uyafa uAbimelech, uyafa. Would you lift your Power! voice In and the power! sing? In the name of power! In the name of Jesus. In the name of Jesus. Power! Woo! Hey! Hey! Unto to the highest. Hosanna to Would you lift your voice and sing? And sing. Unto the highest, to the highest. We sing Hosanna, Hosanna. Hosanna to the highest, to the highest. Hosanna, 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 to the highest King, to the highest King, Hosanna, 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 to the Wathi ubaba, cela kulabantu ebengibathandazela, kulabantu ebengibathandazela, bengikhulekela inkinga manje. If awukakamamukeli uJesu, we can pray for you, ngiphinde ngibuye ngikuthandazele futhi, ngoba uSathane uyahamba aphinde abuye. But isolution, faka lelitshe ngaphakathi, yamkela uJesu, usindiswe, zono zakho zixolelwe, kube isidalwa esitsha. IBhayibhile, konke okuzelwe nguNkulunkulu kuyalehlula ihlabathi. If you want to overcome the Abimelech, be born again. Onke othi namhla I need Jesus, uthi ngiyakwamkela Jesu, thatha isandla sase right usibeke enhlizweni. Uthi ngamkela uJesu manje, beka isandla sakho enhlizweni. Uthi ngithatha uJesu, ngithatha uJesu, beka nje. God bless you, mntanami. Uthi ngithatha. God bless you nawe, mama. God bless, God bless you nawe lapha emuva. Ngamkela uJesu. Banomnye obeka isandla, ube nomunye obeka isandla. Oh Holy Spirit, ungasusi leso sandla. Pray this prayer after me. Ithi, Baba, egameni likaJesu, ngiyazinikela kuwe namuhla. Cela ukuthethelelwa zonke izono engizenzile, ngizalwe kabusha, bengumntwana kaNkulunkulu. Jesu, ngiyakuvuma ngomlomo wami, ngiyakholwa enhliziyweni yami ukuthi wena wafa uphinde wavuka. Angisindiswe namhla ngegama likaJesu. Baba, siyabonga ngalezi zandla esizibonayo, siyabonga ngalezi zandla, siyabonga ngale miphefumulo, siyabonga. Ake nize la, nize just one minute. Woza, woza, woza baba, woza, woza mntanami. Nawe wena obeka isandla, woza, khawuleza, khawuleza, woza, woza wena obeka isandla. Ushers, balethe, balethe. You are born again, you are born again, you are born again, you are born. Ukhona nomunye lapha bebeka isandla lapha. Ngicela uze, ungesabi, ungesabi, ungesabi. Baningi, woza, woza. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Abanye bafikelwa kwesaba, ushers. That's why kufuneka nibabheke. USathane, umuntu uma yenza lesi sinqumo uyalwa. Thank you, Jesus. Baba. Thank you. Thank you. Ake sime nje ngeenyawo sonke, bazalwane, as we pray with them. Can we just all stand on our feet? And let's help them as we pray this prayer. Thank you very much for giving your life to the Lord. Ake nithandazeni lo mthandazo ngomva kwami and raise your hands as a sign of surrender to the Lord. And just say, "Father, in the name of Jesus, I thank you this day that I give my life to you. I confess with my mouth that Jesus is Lord. And I believe in my heart that God has raised Jesus from the dead for my salvation. From today, I'm the child of God. I will serve God with all my heart, all my soul, and with all my strength. In the name of Jesus. Father, I pray for them right now in the mighty name of the Lord. I pray that, Father, you cover them with the blood of Jesus, protect them in the mighty name of the Lord. And we pray, oh God, that they are now have entered into the kingdom of God. They will serve you in the mighty name of the Lord. And I pray and declare that no weapon formed against them shall be able to prosper. In Jesus' name I've prayed. Amen and amen and amen. Hallelujah.